Lelo pa Nyasa VoiceBox tafuna tibweretsereni mawu a bambo Oswald Jumani kuchokera ku Whispers College for Mindset Change. Iwo akunena kuti ndale zathu kuno ku Malawi masiku ano zafikatu poopsa. Ndiye tiyeni limodzi pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti ndi chifukwa chani Oswald Jumani akunena kuti ndale za ku Malawi zafika poopsa. Tikamaliza tipemphani kuti mike ma comments anu in the comment section below kuti kodi mfundo zimene abweretsa bambo Oswald Jumani inuyo mukugwirizana nazo kapena simukugwirizana nazo, mutiuza mu in the comment section below pano pa Nyasa VoiceBox. Panopa ndale zathu ku Malawi zinamba kuchititsa mantha. Mmene unena kuti ndale zathu zikuchititsa mantha pangofuna kuti munthu apange apply understanding yabwino pang'ono. Ndingokhala ngati ndikupanga elaborate kunena kuti imafika nthawi yoti munthu matha kungopa chilichonse. You just fear anything. Ngokhala munthu wa mantha omaopa. And kwa anthu amene takhala pa Whispers pano from 2019-2020 the COVID-19 tinkakambaso nkhani imeneyi nkhani yokhudza na mantha. Kodi inu mumadziwa mantha ndi chani? Adi chimampangitsa munthu kuti akhale ndi mantha ndi chani. Tinkafika mu ndime zina zake mmene tinkalankhula zakuti imafika nthawi yoti chimene ukuopa sukuchidziwa, kumene ukuthawira sukukudziwa. Uli ndi mantha ndipo ukuthawa, koma chimene ukuchiopa sukuchidziwa, kumene ukuthawiraso sukukudziwa. Ndi nthawi imene umadzavulala kwambiri kuposa munthu amene akanavulala chitamuvulala za chinthu choopsacho. Pachifukwa chimene ndingathaone ndale zathu zafika poopsa. Kuopsa kwake zikudzala umbuli mmalo moti bwezi panopo anthu sipano akumazindikira chifukwa choti ma generations amene adutsa ndi ma generations amene mwina taona zinthu zambiri zikuchitika pa dziko lapansi. Koma pamene tikuoneka ngati kuti mwamake anthu timayenera kukhala advanced mukachitidwe ka zinthu, kaonedwe ka zinthu, kaganizidwe, ndi mmene tikuchulukira mbuli kuposanso mwina pa nthawi imene anthu ophunzira anali ochepa. Pa nthawi imene anthu ophunzira anali ochepa, anthu osaphunzira ankakwanitsa kutsatira zimene anthu ophunzira awalangiza nazo, awaphunzitsa kapena zomwe akuwatsogolera nazo. Pamene lero anthu ophunzira akuchulukirapo, zikupangitsa kuti mbuli kwambiri ndi zomwe zili ndi mphamvu zotsogolera anthu amene anaphunzira. Pachifukwa chimene chichi pali chiopsezo chonena kuti kukubwerako maphunziro adzakhala chinthu chosasiririka. Chifukwa chonena kuti there is no need kuti munthu apite ku skulu ndi akhale graduate kenako akabwera kumudzi azizatsogoleredwa nzeru ndi munthu mbuli otola ku skulu sanakapondeko, kapena munthu mbuli amene alibe mbiri pa zochitika zilizonse za dziko lapansi adzikakhala kuti ndi amene akupanga lead anthu amene aphunzira amene ali ndi uzindikiri ndi kukhala mbuyo kumatsatira mbuli ina yake yona kuti kuyifufuza poyambira ndi kumene itakathere sikukudziwika. Ndikulankhula za chifukwa chani? Posida pompa Commission of Inquiry itasankhidwa, ndikupezekamo mu Commission of Inquiry mo anamiwa. Anthu munalankhula zambirimbiri as if namiwayo munamuimbira foni ndikumumva maganizo ake, ndikumuona kuthekera kwake, ndikulephera kwake. You ridiculed him. Chimene chikugwetsa lesi ndi chimene chicho. In 2-3 days wanyozedwa namiwa ma social media chifukwa chongopezeka dzina lake mu Commission of Inquiry. To the extent yokhanga namiwa alibe mutu samaganiza. Lero pamene tikumva zoti namiwa uja waituluka game, anthu omwe aja amabwebwetuka kwambiri zomunyoza namiwa aja ayamba kuchemerera namiwa kuti waita. Ndikudabwa kuti makamaka akamatsutsa amakhala kuti ayi mastandi yanji, akamavomerezana ndi chinthu amakhala kuti ayi mastandi yanji. That's the thing. The same thing happened ndi Malemu South Class Chilima. Mmene ankapita ku China, people ridiculed him. Mmene ankakaonekera ku khoti ndi milandu yakatangale, anthu munanena kunyoza. Panafika poti South Class Chilima kuyenda, bora somwe na jumbo ikhoza kulemera. Mmene anthu amamunenera
kumakira mvetsa manyazi mwina ngakhala chibale futi koma akakulu akanakhanga kuti kunyozedwa munthu amaonda nako m'bale wathu webwezi pano muna wangu otsala mutu okha. 2 days later after his demise kunali ma praises onena kuti praising Chilima awawa pakamwa pawa kumatuluka mawu onena kuti Chilima it's a hero. Amasanduka hero liti? So ndimene Malawi tilili tafika pona kuti ndale zathu zikuopsya. Chikuopsya kuti ndalezo ndizimene zopsya kuchuluka kwa mbuli zomwe zikufuna kukhala ma analysts andale ndizochitika za dziko. Kuchuluka kwa mbuli zomwe zofuna kukhala ma analysts komanso zochitika za dziko pamene tili ndi anthu amene ali qualified pa zimene zozo amene asankha kukhala chete. Ndi pamene dziko lathu likuopsera ndi pamene ndale zathu zikuopsera. For this reason ambiri tipwetekeka kwambiri ndi ma crisis amene azifika mdziko m'mayiko mwathumu amene amatifika chifukwa cha anthu andale amene amadzera kuti they are caused because of politics. Pali ma crisis amene amachitika because of politics kapena accelerated ndi ma politicians. At the end of the day tivulala ndi zimene zizi chifukwa chani ma analyst athu ndi mbuli anthu amene alibe kuthekera ndipo anthu amene ali ndi kuthekera asankha kukhala chete which is too dangerous. Zomwe kwambiri tiyeni dzikanganani ife tizimverera.